Ыытыллар. Мин сүрэхпэр оргуйаллар араас күүстээх иэйиилэр. Миигин ыппыттара, уоппаммыттара, араастаан муҥнаабыттара. Ол да буоллар, өлөр өлүү кыайан ситэн сиэбэтэҕэ, эрдээх чиҥкэккэ тураммын хара дьайы ытыспытын көмүс тутул үрдүттэн Мээнэҕэ модун сүрэхпэр кыа хааным дьалкыыстыбат, мээнэҕэ күүстээх хараҕым кэлэр үйэҕэ өтө көрбөт. Баҕарабын сир үрдүнэн бар дьон баттассан быранарыгар Хас биирдии киһи көҥүл буолар эбит. Ол иһин миэхэ анамматах муҥурданыы уонна сынньалаҥ. Ол иһин айылҕа ыалдара чаҕыппат, охсуһуу мөккүөрэ сылаппат. Халбаҥнаабат биир сыаллаах, үрдүк, сырдык дьылҕалаах, киэн тутта сүгэбин баахпын, мин киһибин. Дьэ бары итинник киһи буолан санаабаккайын, бэйэбит төрүт тылбытын, суруйбутун-бичикпитин көмүскэйиэххэйиҥ. Сөп, дьэ.